Nigdy nie delektuj się uczynionym złem. Masz prawo czynić błędy, ale masz też obowiązek je naprawiać. Rozgoryczenie, złość, przemoc powinny ustępować miejsca radości, dobroci i pokojowi. Wcieliłeś się ponownie, aby się rozwijać i być szczęśliwym. Porzuć drogę emocjonalnych uzależnień i wejdź na schody, które doprowadzą cię na piedestał zwycięstwa nad samym sobą. Kto nie panuje nad złymi skłonnościami, staje się ofiarą złudzeń, do których one prowadzą.